Hello, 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 ka-FBF. Intay manin basaem, ti danyo anaputar, ti maysa apagayam tayo, adi na kayat nga ipaibaga tinagan na, naggapu iti launyon, nga iti agdama ket adda iti pagilyan a Singapore. Ti paulo ti danyo anaputar na, ket idi tiyempo ti iggaan. Idi tiyempo ti igaaw, iti paraangan kanayon ta a nakatugaw, mangbuybuyan na pintas nga aglawlaw, iti sidong ni bulan, ken rabii alalimnaaw. Idi tiyempo ti igaaw, ijay baybay kanayon ta at manaw, nabukel arapaap ta adwa akas natarnaw, dito'y lagip kaslatay danum analitnaw. Ngem anyan taday di ayat iti tiyempo ti igaaw, isut kapuanan to'y pusok ita ngagdungdungaw. Day di kariken sa patam, kaslatay asuk anapukaw, tapasig met gayam nga ugbaw. Ita siyak tayag may maysang, ita pusok na liday agluluwa. Lagip na palabas, mangsasair tirik na. Lagip idi tiyempo ti igaaw, akadwa ka. Kastan kitagyaman manang ti anus mo nang ibasa, more power and God bless. Agyaman mit ading ko, kit adto'y garod ti request mo akanta, na imbag nga daw tayo amin kakabsat. Tiyempo ti igaaw, ken rabii analingnaaw, untang tu adwa kas natanaw, at kanta igijay baybay. Nalaps agagan ko tiyempo agtugaw kanto dito'y takiyag ko, jay baybay ket matmatampo. Sa diyay anyan aragsak, sa diyay awang tirigan, sa diyay makalingay, jay baybay ket nalina. Tanto ikan kanta, pinalaos nga ayat ta, banggayan tanto akas gitara, jay awit ti danum mabumaba. Sa diyay anyan aragsak, sa diyay awang tirigan, sa diyay makalingay, jay ba